como lo estaba el de tantos cristianos que a lo largo de los siglos han encantado y ensalzado la pureza de María, la bendita entre todas las mujeres. Dios la preservó del pecado original y la llenó de gracia, hizo hacerla bella, limpia y grande. Somos tus hijas, Virgen Santísima, y te recibimos con aplausos, porque te reconocemos como madre, maestra y amiga. Bienvenida seas, Virgen Inmaculada. En esta ocasión has sido designada para llevar sobre tus hombros el anda de la Virgen a Sembritas, Freire Jiménez y Argentina, Monica Maitari Mujer, Francisco Balcázar, Daniela Mujica, González Mariposa, y para realizar la coronación de nuestra Santa Madre, en el año 2020, señorita Cruz María Karen Paulette. Disponemos a ponernos de pie y abrir nuestros corazones para recibir con gran amor y emoción a la Reina de los Cielos, Madre consagrada y pura, María Inmaculada, acompañada de las estudiantes de tercer año de bachillerato, sus hijas predilectas por su entrega y devoción. Una labia que tiene ese man.